Tubaramutse cyane kandi tubipfurize ikaze. Turi ngaha kuri parking aho tugiye kuba dukora ikiganiro n'umumama umwe asanzwe akora umwuga wo kunguruza abantu ni moto. Tugiye kuba rero dukorana ikiganiro kugira ngo atuyagire ibitari bike, ukungene yinjiye mu mwuga, ingorane ahura nazo, nivyo tuza kuganira muri rusangi. Ndakuramutse, ndakwipfuriza n'ikaze. Mahoro cyane. Mwokwidondora abariko baradukurikirana, mukatubwira akazina kanyu naho musanzwe muba. Je nitwa Kanyamuneza Joyeze, abasanzwe mvuka ku mutumba wa Rugarigitamo ngaho Igitega nyene. Ubu nkaba imba ku mutumba wa Birohe, niho nsanzwe nubatse. Murubatse, mufise abana bangahe? Mumaze igihe kingana gute mwubatse urwanyu? Ndubatse, mfise umugabo umwe n'abana batandatu. Maze imyaka 21 nubatse. Nakiyumviriye nyene kubera hari igihe usanga mu rugo hari ibitagenda neza, hari utuntu tumwe tumwe dukenye. Hanyuma jena nisanzwe ubwa mbere nyonga ikinga, ego nkanyonga ikinga, nkapakira imizigo itari mike. Hama niho uko imyaka itera iduga niyumviriye yuko naho nokwiga imoto. Nkaza ndarondera 100 ku moto, naho ego ngura umunyu canke amavuta. Mutubwiye yuko mwatanguye kuba munyonga ikinga, mupakira n'imizigo. Ako kazi ko kunyonga ikinga mwagakoze igihe kingana gute? Mbega koko karaborohera? Karatworohera cyane. Twagatanguye, novuga yuko natanguye kunyonga ikinga ngifise nk'imyaka dufate nk'itandatu, ndwi canke mbere iri musi yayo. Ko nakura niko narimenya cyane. Maze kuyigwa haruguru ntangura gupakira imizigo itari mike, nkabona ndabishobora. Ariko ubu bivanye n'imyaka niyo naciye mbona ko nokungururiza ngaha, kubera kukanyaga biraruhisha cyane. Nivyo vy'ivyo rero niko niho nungurura iki. Mutubwiye yuko mwaciye mwungururiza mwuno mwuga, nico rero tugomba tuvugane ko cane. Iciyumviro kimaze kubazamwo co kwiga imoto, mukagishikiriza umushinga ntahe wanyu, twumvise ko mwubatse, yacakiriye gute ubwa mbere? Basha, yacakiriye neza cyane, yacakiriye neza cyane. Ahubwo mbere niwe yantera intege, arantera intege cyane, ampa kuraje ahubwo yo kuja mw'ibarabara. Nta ntege vyamuciye, nta nkokora vyamuciye, ahubwo niwe yampa kuraje cyane. Mumaze gutangura rero kuja mu kwiga imoto, muriko murayiga, ukabona nyene yuko biriko utera uja imbere gushika aho uzogera gukora umwuga wo kunguruza abantu. Imoto ntawayinyigishije, imoto nayize mu mutwe. Nkumva nakunda kuyaga n'abayitwara, nkumva ukuntu bayitwara. Ni ukuvuga ko we warayaga n'abasanzwe banyonga amamoto, bakakubwira uko nyene babigenza, ukagenda ubifata. Tubwire rero, ivyo byose bamaze kubikubwira ukabifata, washitse nyene uyitora uca utera ugenda, canke hariho utuntu dukeyi boba barakwigishije kugira ngo ugire? Imoto je nayize mu mutwe. Nakunda kuyaga n'abazinyonga, bakambwira ukuntu banyonga imoto. Kimwe cyo nari nzi yuko utegerezwa kuhaguruka ari uko winjiza igitesi, ari uko wafashe embrayage. Ivyo vyo nari ndabifise mu mutwe. Imoto rero nije nayigishije jewe jenye, natanumwe duhekanye. Bigashika ikanzimana, nkava ko nkasunika kujya kw'ikinga, mugabo nkiyumvira ikosa nakoze nkaritora. Naragenda urugendo rutari ruto kubera naba nsanzwe nzi ikinga, ariko ikanzimana nkasubira nkiyumvira ukuntu nkabona ikosa aho narigize jewe nyene. Gushika imoto ndayigisha ndi umwe, ni je nayigishije, nta muntu yanyigishije imoto. Gushika ndayimenya. Uramaze kumenya imoto, kuja mw'ibarabara naho? Byagenze mw'ibarabara. gute? Nta bwoba wagira ko ushobora kugira amasanganya canke abantu bakubona uriko urunguruza abantu ku mapikipiki? Nta bwoba wagira kuko ni umwuga tubona ntitumenyereye kubona abantu b'abadamu, abigeme bariko barawukora bunguruza abantu. Igihe rero wiyumviriye kuca utangura rero gukora uwo mwuga, nta bwoba wagira ku vyo abantu bazovuga nuko bazokubona? Moto ubundi natanguye kuyigira mu ibarabara ry'ibipfu, barabara ririmo ibinogo, ririmwo amabuye, ibarabara ribi mu ijambo rimwe. Nkitangura kuja mu kaburimbi, mu ibarabara ryiza, naragize ubwoba kubera uru ruja n'uruza rw'ayandi mamoto n'imodoka n'abantu benshi. Naragize ubwoba cyane kuko usanga ari iyindi shuri kwinjira mu ibarabara riri mu ruja n'uruza nkuru. Nubwo uba wari usanzwe uyizi ahantu hiramvuye, nuba urayimenya neza utaraja n'ikinga niko kuko nyene utaraja ahantu hari uruja n'uruza nk'uku ntuba uramenya icuma. Umaze kugira kumenya, uramaze kuyimenya, iciyumviro cyo gutangura gukora umwuga wo kunguruza abantu kirakujemwo, imoto yo gushobora gukora uwo mwuga, mbega iyi moto ukoresha ni gwanyu canke n'umubosi yayibahaye? Iyi moto n'ababosi bayiduhaye, n'ababosi dusanzwe bari abagenzi. Umwanya wari wose ndayikeneye kuyikoresha, ndarabona ndayisaba, nkabwira ati ndaza kuriha versement, ntiza je nanjye nkagira ko ico hejuru. Nta iyo muvuganye ko bayiguha kugira ngo ukore, nta bibazo byinshi bagutera bavuga bati none biraza kugenda gute? Barayiguhaye nyene vyoroshe? Oya, nkunda kuyisaba, nkunda kuyibasaba mu gihe mba nkeneye kuyikoresha. Ntibagorana, ubo babizwe amahera uveresa ubaha nawe, nimba ari cyo hejuru kirira ico nyene, birazwi. Umunsi wa mbere utangura gupakira umuntu mugiye, wiyumva gute? Umunsi wa mbere ntangura gupakira umuntu, niyumvise neza kubera abantu nibo batanguye kunyubahura, bakampagarika batitaye ko ndi umudame, kavuga ati none ubwo mwe ntimugire ubwoba kubera ndi umudame, mwaze ko mpava ndabanaga? Ngo ya, ngo twe nta na kimwe, tubona uyitwara neza. Basi nibo batanguye kunyubahura, abakiriya bakampagarika mu bandi. Basi rero nawe nca ntera nyene ngenda nezerewe. Ubu umpagaritse nyene ndayaca nyene nkayabika. Uri mu bapfasoni bake bakora uno mwuga. Uravye ku bintu vyo kuronka abakiriya wunguruza, bona baraguhurumbira canke nta bwoba bagira ati umuntu ahava dutwara nabi n'ibiki? Baraguhurumbira muri rusange ugiye kuraba ugereranije n'abandi? Iki gihe je baramaze kuwumenya, aho igitega baranzi, baramaze kumenya ukuntu nyonga icuma neza. Akenshi ubu ntibirirwa baratinya ubu, ahubwo baranshorera. Ndinze nsokoroka nkaja habona, nkaja guparika, baranshorera. Benshi baramaze kumenyera. Umaze igihe kingana gute uriko urakora uno mwuga? Novuga ko ari imyaka itari mike, nibaza ko ari imyaka 2 irengako. Nivyo watuyagiye ibitari bike. Tubwire rero ukungene ufatanya uno mwuga, kuko watubwiye ko wubatse, ufise umushinga ntahe n'abana. Tubwire rero ukungene ivyo bintu vyose ubifatanya, kuza gukora aka kazi ko kunyonga ipikipiki, ivyo mu rugo navyo kubitunganya. Iyo umuntu amaze kuba yubatse usanga hari utuntu twishi agira. Ivyo vyose birakorohera kubikora icarimwe? Byose nta na kimwe ntakora, nsanzwe ndi n'umurimyi. Byose ndabikoranya. Mfise umunsi wo kuja mw'ibarabara canke nk'inyuma y'umutaga mvuye mu ndimo nkasimbirayo, kubera uri inzu y'isokorora abana ntibarara ubusa. Naho ryoba ikinga ni nk'uko nyene uri inzu y'isokorora, no kubera ubona ubu mw'ibarabara habavye n'abana ntibarara ubusa. Umwanya uwo ari wo wose uyisokororeye, nimba ari inyuma y'umutaga uvuye mu ndimo, ntubura ifu y'abana canke umuceri canke amavuta. Ni ukuvuga ko rero hariho igihe ufata uri gukora udukorwa two mu mirima, hariho n'ikindi gihe uvuga uti ubu naho ngomba nje mw'ibarabara, nuko ugenda ubikora. Basha, ndabibisanya uko nyene. Si ukuvuga ngo ndakora wonyene, mvanga vyose igikenewe mu rugo vyose, nta na kimwe ncererwa ko, vyose ndabitunganya. Watubwiye yuko umushinga ntahe wawe yanaguteye intege uri umaze kumushikiriza iki ciyumviro cyo kuza kubukora uno mwuga. Uno munsi uramaze kuvyinjiramwo, umaze imyaka igera kuri 2 uri kurabikora. Uno munsi uravye uko wabitanguye nuko naho ugeze uno munsi, nakahe kunguko kamaze kuba mu rugo rwanyu bivanye n'uno mwuga ukora, ariko kandi ukawufatanya n'ivyo bindi bikorwa musanzwe mukora vy'uburimyi? Akunguko nikobura mukuye amaboko mu mpuzu muri babiri, akunguko ntigashobora kubura. Usanga urugo ruteye imbere mu bikorwa byanyu nyene mukora mu rugero rwanyu muba mufise, ariko urugo urabona yuko rutera imbere. Akunguko urashobora kuronka, ugasanga abana bararonka ikaye, bararonka ikaramu, bararonka ikirato n'isakoshi. Ugasanga uratunze udutungwa, ugasanga imirima imeze neza. Burya kurima no kurima n'imitahe, ugasanga imirima iratagase, urugo nyene je mbona rumeze neza, sinokwidoga kabisa. Imana iraza iragira irahezagira. Hari abamama benshi iyo babonye ubabwiye uwo mwuga bumva umengo ni umwuga w'abagabo gusa, bobo ntibaraba. N'akahe kamo babatera? Abamama benshi babona yuko ibikorwa by'abagabo umengo ntibobishobora, nivyo bataba bishizemo. Nta gikorwa na kimwe, gusa ni bike gusa, sinovuga ko ari byose, ariko ni bike batoshobora. Kazi kose turagashoboye, gusa bivana n'umwete umuntu afise canke kwikengera, kujya kuntu yikengera ngo ibi ndumva navyo noshobora. Ubundi yihaye murani, nta gikorwa na kimwe, byinshi twobishobora, byinshi turabikora. Byinshi turabikora, ibyo abagabo bakora byinshi turabikora. Gusa ivyo nibaza yuko ivyo kubunganira twebwe abakenyezi bitobura. Ni vyinshi twobafasha, ariko ugasanga kenshi twabibatereranye ngo nibo babishoboye, nibo babishoboye. Ubundi ni ibikorwa bike twe abadame tutoshobora, abagabo bashoboye. Turiko dukurikiranwa n'abantu batari bake. Nakahe kamo wotera uvuga uti aka kantu jewe numva no gashikiriza ku bariko baradukurikirana? Hari abagabo benshi babona umengo umugore kanaka wiwe niyoja mw'ibarabara ngo arondere cyangwa uku n'uku n'uku, abona umengo ngo unsuzuguje, abantu boca babona umengo ntashishoboye kugutunga. Akamo notera abagabo bameze uko, je nibaza yuko boreka bakaronderera bose, kuko urabona urupfu ntirusezerana, arashobora kwitaba Imana nk'umugabo, ukaca usanga umugore biramugoye kuntu abandanije atunga umuryango. Niko ako kamo niko notera abagabo, boreka abagore babo bakabafasha akazi, kubera n'abagabo benshi barababuza abagore. Noreka bakabafasha akazi kuko ubwo ni babiri. Oh, akamo notera nako abagore, naro n'abagore babona umenga iki sindagishoboye, iki sindagishoboye, iki sindagishoboye, iki ni icy'umugabo, iki ni icy'umugabo, ugasanga umugabo aguma avunika, aca hirya, aca hirya, aca hino, aca hino, umugore akabazi yuko umengo ni guteka no kuraba abana. Oya, si cyo cyonyine tujejwe, ariko vyose turabivanga kandi ugasanga biragenze neza, tukabunganira mu vyo dushoboye, kandi ni nka vyose dushoboye, kuko nta kintu na kimwe tudashoboye, ni bike tudashoboye. Niho usanga urugo ruteye imbere. Kamo nobatera kugira barondere nabo kugira urugo rwabo rutere imbere, canke umufasha wabo atakihari bamenye ukuntu basigara nabo batunze umuryango, batagiye mu zindi ngeso mbi, kuko benshi baca baja mu ngeso mbi kubera baba baramenyereye kurondererwa. Nobatera kamo nabo nyene gukura amaboko mu mpuzu, kuko urabona nk'ubu nka jewe mfise imyaka 44, ariko ndarabona ndaciruka, ndacirukanga. Nobatera kamo gukura amaboko mu mpuzu, bagakora ibyo bashoboye. Nk'abantu boba bipfuza uno munsi kuza. Gufasha Gloriose, bakavuga bati Joyeze. Joyeze nako, ndavye ivyo ariko arakora, umuntu arakwiye gushigikirwa. Nabo wumva nakahe kamo batera abo bantu boba bavuga bati ujya mu mama ibintu ariko arakora turabona yuko arakwiye gushigikirwa, nabo wobabwira iki? Akamo notera abo ababona yuko nshoboye gushigikirwa, kamo nobatera kuntera intege. Ahubwo urumva nubwo mfise iyo myaka ndacyakeneye kurondera, kandi urumva nababwiye yuko navuye ku ikinga kubera imyaka yagiye, numva umengo biragira, ariko n'ubu nogerageza. Ubu nimukiye ku moto kubera numva kubera imyaka. Ubu rero akamo notera abo bandi badukurira bobona yuko nkwiye gushigikirwa, umva nawe nyine urumva bogerageza bakantera intege nkiyimukira ku kindi cyo hejuru c'amapine 4 kugira nyene nubwo nzoba ndiko ndagera mu zabukuru, je ndumva ndacyashoboye kugira akazi kanje kabandanye, nkomeze kurondera gushika mpfe. Leta nayo uyisaba iki? Leta ndayisabye kunshigikira kantera intege. Ni naho n'abo bandi badame bagenzi banje babona umengo ntibashoboye, ntaco bashoboye, bokumva inguvu, bakumva inguvu, bakabona ati uyu yavuye aha, yavuye hasi, ubu ageze hariya kubera kuticara. Ndayisaba ko yonshigikira nimba ari bishoboka. Rega nako ubushoferi nogashobora, murabibona ndiko bishitse y'amapine 4 niyonanira. Ndayisaba kuntera intege ahubwo mbandanye, nubwo imyaka ari myinshi, mbandanye nkura kuko ndumva ndacyashoboye. Sawa. Joyeze, tugushimire cyane. Ego. Bakunzi ba Entertainment TV, ikiganiro cacu reka tukirangirize ngaha. Ni umumama asanzwe akora umwuga wo kunguruza abantu, twamusanze kuri parking aho asanzwe arangurira akazi kiwe. Nta kindi kintu twabasaba, twe dusanzwe dukorera ku rubuga rwa Facebook, muradusangako Gitega Entertainment TV, ariko kandi no ku rubuga rwa YouTube naho tuba tuhari, ni Gitega Entertainment TV. Nta kindi tubasaba ni kugira j'aime, hanyuma comment zanyu turazikeneye, partaja inkuru n'abandi, uyisangize abandi batashoboye kuyibona, ariko kandi ntiwibagire gufyonda s'abonner cyangwa subscribe kugira ngo ubandanye ukurikira ibiganiro byacu bisanzwe bica kuri Gitega Entertainment TV. Tubashimire cyane. Oya.